Thwiphuru mai khlaina hwnkhe thai bwchlwi mos mosa khe baji khlai rwdi. Tai kono nangya abo tin pod norok kwkha mungsa, abo mungsa rwna hwnkhe abo mungsa mannai. Kwkha rwdi. Tobo thai bwchlwi men tongna nangnai ani. Hai se sai kwlangkha ko. Hwnkhe talwi thwikha khe ni bekana rok biyang rwnai. Abo jekhe palwi tong abo bwsarok bepar. Hinkhe osi o hangre phuru khimnai nya haino dulpuri, dulpuni rogo. Haiya, borok o din kaham nai khib thung ta. Hangre phuru da khimnai. Hangre rogo rwi thung ta, a bui hai kheno. O, hinkhe nwng hangre gana khe ulo thwina phuru hangre gana thwidi. Aborok to. Abo to tao sai maya to. Hinkhe aswk paikha le. Thwiphuru mai khlaina hwnkhe thai bwchlwi mos mosa khe baji khlai rwdi. Tai kono nangya abo tin pod norok kwkha mungsa, abo mungsa rwna hwnkhe abo mungsa mannai. Kwkha rwdi. Tobo thai bwchlwi men tongna nangnai.